Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Umma selleng malebbi engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, to pada sukkuru mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkangetta muanne mufa simata nafainrengeng siagawe egana fappenyameng. Narekki kesempatan untuk nikmatiwi fappenyameng iya engkewe nafakengka ri lebo'na iya tanaewe. Termasukni sala seddi fappenyameng makkekkuewe engkangetta rafi'i iyasengnge si tahun baru Hijriah. Yang semestinna de makkada narafifi tahun baru nappaki sukkuru. Semestinya assaleng maseddikki sukkuru siki. De makkada itajappa sitaung nappaki lo sukkuru. Nah, tapi setidakna ero engkangenna yaseng tahun baru, fapparengngerang ku aleta makkada engkanaro labe, fa engkasi baru. Yakki rafi tahun baru berarti engkanaro labe fura yola, makkakkue engkasiki ri tahun baruewe. Maka sukkuruki nasaba irafi menneng ye wettuewe, mamuare'i engka mannekki simata pakkeguna madecengi kesempatatta ri anu nafoji Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutofaro faimeng, tenralufai simata makkiring salawa nani fappassalama lao ri sese arajanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iyengkewe mancaji akkacuereng madeceng ri seseta. Nabi iya engkewe pura rampei tentang fallebbirenna iyasengnge uleng Muharram. Fole kuniro adanna Nabitta, naengkaki fakalebbi iyasengnge uleng Muharram. Nasaba Nabitta pura rampe makkada, uleng Muharram uleng malebbi. Makkutofaro faimeng, iyaro ifegau'e ri uleng Muharram, engka tokki makkacue aga engka nappagguruang Nabitta. Fa ajakkammangngi mebbuki gau-gau iya engkewe de naanjurkan Nabitta, berarti idi'na yaseng pelaku bid'ah. Nah, narimakkuannaro sala seddi anjuranna Nabitta, yakkuttama uleng Muharram, engka tu yaseng doa akhir dan awal tahun. Iyaro doa akhir tahungnge ibaca ko fura assara sebelum mangaribi wenni 1 Muharram, berarti onna rawengnge. Itu siasengnge doa awal tahun, mappammula tama'na mangaribi. Maka insya Allah, makkekkuewe sebelum ifammulai pembahasatta terkait masalah aga ji ro agguru perlu irisseng ri tujunna ya Muharram e, maka ifammulai nasaba baca faddoangeng awal tahun. Tapi sebelum ibaca faddoangengnge, parelluki jolo ifarengngerangi makkada magai nayanjurkakki mello doang. Nasaba yakku ipahangngi tujuanna faddoangengnge, nainappaki mello doang, pasti mattongeng-tongekki mello doang. Tapi yakku de nipahang tujuanna tauwe mello doang, nulle mello doang tauwe, sibuk tommaki idi maccarita. Nulle maccuesiki makkada aming, aming, tapi makkada bawangki aming. Bettuanna de gaga kuatitta maddennuang itarima iyaro faddoangengnge. Maka iyahe faddoangeng awal tahungnge tujuanna mamuare'i sitaung mangoloe engkaki simata nawere Fuang Allah Ta'ala deceng, engkaki nafabela fole kesengnge anu maja, engkaki fede makessing daripada tau labe'e. Iyaro pada intinna faddoangeng awal tahungnge. Berharapki, melloki ri Fuang Allah Ta'ala, mamuare iyehe atotongetta mangoloe lebbi makessingngi daripada labe'e. Ero isse'na faddoangengnge. Makana matu yakki baca faddoangengnge, attongeng-tongekki makkeda tarimai Fuang. Bettuanna pada saat makkadaki aming, attokengngi ati maddennuang lanre ku Fuang Allah Ta'ala makkada tatarimai Fuang, tatarimai. Nasaba ise'na faddoangeng awal tahungnge, iyonaro makkada melloki ri Fuang Allah Ta'ala supaya engkaki simata nafadecengi lebbi madeceng daripada labe'e, engkaki nalawai fole ku gangguanna setangnge, makkutoforo engkaki nalawai fole ku gangguanna sengnge hawa nafsu, nennia engkaki simata nafakaweki ri anu engke wedding fattamaki suruga. Makkuro sebenarnya pada intinna ise'na faddoangeng awal tahungnge. Iyatosiro faddoangeng akhir tahungnge ise'na addampeng. Melloki ri Fuang Allah Ta'ala naddampengekki atassalang engke furi figau mappurang laloe. Itu ise'na faddoangeng akhir tahungnge. Nah, jadi itu faddoangengnge musti paham makkada aga ise'na, aga maksudna, magitoni yello doang. Nah, jadi perluki mello doang nasaba ipahangngi makkada de gaga sewa-sewa terjadi kecuali elo ullena Fuang Allah Ta'ala. Maka perluki mello ri Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka marilah kita sama-sama berdoa, membaca doa awal tahun, iya baca faddoangenna, idi akkadani bawang aming, tapi aja naifo bawang aminna, tapi attokeng ati makkada tatarima Fuang. Insya Allah faddoangengnge yulangi wekka tellu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma antal abadiyul qadimul awwalu, wa ala fadlikal azimi wa judikal muawwalu. Hadza amun jadidun qad aqbala. Nas'alukal ismata minasy syaitani wa awliyaihi wa junudihi wal auna ala hadhihin nafsil ammarati bissu wal istighala bima yuqarribuna ilaika zulfa ya dzal jalali wal ikram ya arhamar rahimin. Allahumma antal abadiyul qadimul awwalu wa ala fadlikal azimi wa judikal muawwalu. Hadza amun jadidun qad aqbala. Nas'alukal ismata minasy syaitani wa awliyaihi wa junudihi wal auna ala hadhihin nafsil ammarati bissu'i wal istighala bima yuqarribuna ilaika zulfa ya dzal jalali wal ikram ya arhamar rahimin. Allahumma antal abadiyul qadimul awwalu wa ala fadlikal azimi wa judikal muawwalu. Hadza amun jadidun qad aqbala. Nas'alukal ismata minasy syaitani wa awliyaihi wa junudihi wal auna ala hadhihin nafsil ammarati bissu wal istighala bima yuqarribuna ilaika zulfa ya dzal jalali wal ikram ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Iya. Jadi, mamuare'i natarima Puang Allah Ta'ala farellauta, naweddikki simata najagaiki fole ku yasengnge pengaruh setangnge untuk pegau anu majae, makkutoforo najagaiki fole ku pengarunna hawa nafsue simata mallelle pegau deceng, nennia simata natulukki Puang Allah Ta'ala pegau anu mappakawe elo ri alena, naweddikki betul-betul salama lino makkutoforo ahera matti, insyaallah. Masalah malebbi engkai ri maseri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maccaritaki masalah tahun baru. Iyaro sebenarna iyehe masalah tahun baru e, yakku maccaritaki masalah hikmah, itu sebenarnya hikmah kan manfaat, deceng. Bettuanna ada aga decenna yakku engkaki mapparengngerangengngi yasengnge tahun baru, khususna tahun baru Islam. Iyarega makkeda hikmana, aga decenna koro ilalenna kegiatangnge. Termasuk niro decenna yakku engkaki memperingati acara mappakkue. Pertama, natiwiki marengngerang. Makkeda iyaro wettue de naengka naleppang simata lari matteru, pada akhirna matu lettu cappa'na. Yalai kesempatan simata parengngerangi aleta makkeda engka tu matu wettu mucappu. Engka tu wettu matu mulennye. Termasuk ni, nullero engka tau niatna lo rafi i tahun baru ya taungnge, neke de narafi i. Nasaba riwe'ni ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, yakko engkaki mapparengngerangi yasengnge tahun baru, berarti marengngerakki makkeda, oh, iyaro wettue engka labe, engka mangolo. Iye idi iye, engkana wettutta labe, engka tu wettutta mangolo. Jadi, parengngerangi aleta. Makkedai makkekkuewe, tassullesi wettue tu, tassellesi taungnge. Berarti engka tu wettu labe, engka tu wettu melo yangoloe. Harapatta, meloki iyaro labe'e mapaccing, nennia mangoloe madeceng. Iyaro harapatta. Narimakkuannaro, iyakku yengngerangngi makkada iyehe wettue engka cappa'na matu, maka samustinna iyaro ifakkeguna madecengngi wettu engka narekki Puang Allah Ta'ala. Aja na itunda-tunda makkada manupi, matupi. Makana tu salah seddi hikmana iyahe yasengnge memperingati tahun baru Islam, natiwiki semangat mappedeceng. Natiwiki semangat pegau deceng. Massidekka, famegai baca Quratta, famegai sikkiri'ta. Nasaba engkangetta sadari makkeda, loki ro matu rewe. Iselero matu iye onrongnge iye. Jadi ro engkangetta marengngerang makkeda engkangenna yaseng tahun baru berarti engka tu pergeseran waktu. Makkutoparo marengngeraki makkeda, oh, furaka biasa magala-gala cau-cauna. Furaka biasa magello-gello farengkalingaku cau-cauni, kabur-kaburni. Iya maneng ro fapparengngerang iyaro. Yakko engkaki mapparengngerangi yasengnge 1 Muharram, apa, 1 Muharram. Tapi bukan berarti iya tommi ku tahun barui perluki marengngerang kuro-kuangngero. Yang semestinna iyahe farengngerangnge tentang assisellengenna wettue, setiap wettu harusna marengngerakki. Setiap wettu. Tapi ya setidakna yakko tamai tahun baru, kesempatan mapparengngerangeng iyaro ri fadatta rupa tau. Makanya salah seddi to iyaro hikmana engkangenna yasengnge peringatan tahun baru, engka wettutta maddeppu-deppungeng. Nasaba masussa tu biasa faddeppungeng tauwe yakko degaga alasanna. Yolli ba maddeppungeng, faddeppungeng ko matu ko masiji e. Yakko degaga judulna biasa mau tuwo tu tauwe maddeppungeng. Tapi yakko engka judulna, biasa tu malemma-lemma te hadere. Contoh seumpamana, pada loki masiji e, loki tu mammaulu, biasa tu megeka to hadere. Pada loki masiji e, loki tu mammeraja, biasa tu megeka to hadere. Pada loki masiji e matu engka tu acara pengajian, biasa tu mengka hadere. Berarti engka alasan. Tapi kiolli bawammi, pada loki masiji e. Biasa iro tu yang tau irae makkeda, "Acara aga? Acara aga?" Jadi salah seddi hikmana iya memperingati, berarti engka momen fadi faddeppungeng silessuretta. Yolli silessuretta hadere maddeppungeng dengan engkangenna momen acara memperingati tahun baru Hijriah. Iyaro hikmana ro nengka yaseng kuangnge. Walaupun ilalenna ku agamae, de to gaga nassurang Nabitta makkada apparengngerangengngi tahun baru Hijriah. De gaga haddese Nabitta makkada rayakanlah tahun baru Hijriah. De gaga. Tapi apakah memperingati tahun baru ini maja? Apakah naccang Nabitta? Maka lesuki ku carata memperingati. Iyaro memperingati tahun baru agi se'na? Deceng ga atau ja? Yakku anu madeceng, maka makessing. Iyami yakku anu maja, ay maja muto. Jadi ro salah satu hikmahnya ro, kesempatan silaturahmi, kesempatan siruntu-runtu. Termasuk niro kesempatan dengan memperingati ye, yasengnge tahun baru Hijriah, sifarengngerangiki tentang yasengnge akhirat. Sifarengngerangiki tentang yasengnge madeceng. Sifarengngerangi tokki ri yasengnge anu maja. Maka kutoniro kesempatatta siaddampeng-dampengeng. Makkeda fura tombo biasa fakku, ku fakku taddampengekka. Fa de niressa makkeda rafi mufaga matu baja he. De niressa makkeda rafi mufaga to paimeng e. addampengekka. Jadi kesempatan paccingi atassalatta, baik atassalatta ri Puang Allah Ta'ala, makkutoparo atassalatta ri padatta rupa tau. Tapi bukan berarti iyaro Puang Allah Ta'ala iya tommi ku awal tahungngi natarima paddoangetta. Bukan berarti iya tommi ku awal tahungngi nasuroki siaddampeng-dampengeng. Ya, setiap saat nasuroki Nabitta, nasuroki Puang Allah Ta'ala siaddampeng-dampengeng. Tapi dengan adanya kegiatan memperingati makkuhe, berarti engka kesempatan maddeppu-deppungeng. Nah, iko tu kesempatan siaddampeng-dampengekki sipadecengi. Nah, masalah malebbi engkae rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyahe Muharram, uleng malebbi, mabiasa engka tau mapparengngerangengngi iyarega massuroangngi mappuasa 1 Muharram. Iyaro puasa 1 Muharram, de gaga fole ko Nabitta makkada appuasako tanggala 1 Muharram. Makkadami Nabitta, famegai puasamu ri uleng Muharram. Jadi, dena wedding mebbuki pemahaman makkada isunnakeng mappuasa 1 Muharram untuk menyambut tahun baru. De gaga puasa sunna makkuaro ilalenna fikkie. Tapi yakkuloki mappuasa tanggala 1 Muharram sebagai fappakalebbi ri uleng Muharramna, tannia makkada tanggala 1-na Muharram, maka degaga masalah. Dena wedding fannessa makkada isunnakengngi mappuasa tanggala 1 Muharram. De gaga dallelena yero. Iya esso mannessae ilalenna uleng Muharram, iya engkewe nasunnakeng Nabitta, iyanaritu tanggala 9 sibawa tanggala 10 Muharram. Iyanaro riaseng puasa Tasu'a sibawa puasa Asyura. Aimiro bawang. Yapiro masalah 1-na Muharram, de gaga fole ko Nabitta makkada, nigi-nigi mappuasa 1 Muharram mappakua appalanna he. De gaga. Tapi yakkuloki mappuasa 1 Muharram sebagai fappakalebbi ri uleng Muharramna, dega masalah. Yang penting aja tangga makkada isunnakengngi tanggala 1-na. Nasaba yakku mompo pemahamangngi makkada isunnakengngi tanggala 1-na, berarti mebbuki tu paham baru. Jadi tania tanggala 1-na naanjurkan Nabitta, tapi uleng Muharramna pamegai puasata. Nah, tapi iya engkena fannessa Nabitta essona tanggala 9 sibawa 10 Muharram. Nah, nasaba ero 10 Muharram, engka palebbi ro khusus kuro, termasuk ero 10 Muharram, Nabi Adam itarimai toba'na ri Puang Allah Ta'ala wettunna ifassu fole ku suruga. 10 Muharram itarimai faddoangenna Nabi Yunus wettunna yemme ku bale. 10 Muharram itarimai faddoangenna Nabi Ibrahim wettunna itunu ku Raja Namrud. Mega kejadian-kejadian ero essoe. Tanggala 10 Muharram, iya toro essoe ifassalamai Nabi Musa fole ku Firaun. Mega falebbireng ero essoe. Maka Nabitta naanjurkangngi mappuasa ero essoewe, famegai decetta. Tapi pada umumna, uleng Muharram, naanjurkangngi Nabitta ifamegai decetta di antarana mappuasa. Nah, jadi he terkait masalah uleng Muharram e. Jadi, iye uleng Muharram e, uleng malebbi, maka fadecengiwi gau-gauta. Iyaro uleng malebbi e, nafaleppi-leppiwi Puang Allah Ta'ala famale'na gauta. Yakku deceng ifigau malleppi decenna, ja ifigau malleppi to ja'na. Makana Nabitta naharangengngi ammusurengnge ri uleng Muharramnge. Itu sejarahna Nabitta, de'gaga sejarahna Nabitta makkada mammusu sewa kafere'e ri uleng Muharram. Nasaba iro uleng Muharram uleng malebbi. Uleng malebbi. Nah, masalah malebbi engkae rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi termasuk ni iye kegiatan memperingati tahun baru Islam, kesempatan untuk rekeng-rekengngi aleta, istilahna muhasabah diri. Yasengnge muhasabah, idi mengngerangngi aleta makkada maragani aleku labe'e. Maraga sempajakku biasa ro, maragai puasaku, maraga fassidekkaku, maraga decekku labe'e. Dengan adanya momen tahun baru ini, berharapki mangolo lebih makessing. Maka engngerangngi labe'e, ifadecengi mangoloe. Makana makkeda Nabitta, nigi-nigi tau iyehe essoewe lebbi magello'i daripada wenni, iyanatu yaseng tau maupe. Nigi-nigi tau iyahe essoewe pada mutoi wenni, to rogi. Magani yasengnge rogi, olo-olongki deceng desi. Nasaba iyatu yasengnge amala madeceng, ri seseta idi to mateppe'e, padai laona berliangnge, padai laona permatae, padai laona dui'e. Magi nakkuaro, ebara laloki ri seddi onrong, tattale dui'e kuro. Degaga funna, tattale bawammi, ibebaskangngi tauwe niniga lo mala alako. Tattale bawammi. Jadi yakku lalo bawakki na de niala rogiki. De to na to madosa, de na to sala ko de niala. Cuma rogiki nasaba sandena mala ko engka mulolongeng. Makkuni tu yasengnge amala madeceng. Makkuni tu yasengnge sunnah. Maka Nabitta, nigi-nigi to yessoe pada muto wenni, rogiwi. Nasaba magi, magi de mutamba-tamba decemmu. Magi de mutingkatkangngi amala'mu. Ya. Iye wenni makuttu-kuttu ko massempajang, masa makuttu mufu essoe? Harusna matinulu tu, matinulu ku esso daripada wenni supaya engka peningkatan. Iyaro maksud Nabitta makkeda nigi-nigi tau iye essoe pada muto wenni dega perubahan, maka rogiwi. Ya, rogiwi. Makkeda tu Nabitta, nigi-nigi essoe pada majamai daripada wenni, iyanatu to macilaka. Iya labe'e matinulu-tinulu melo ko masiji'e. Iya taungnge de nengka nacollong, ayo macilaka nero. To macilaka nero. Nasaba mage menurungi decenna. Iya labe'e mabessa mewaki ada. Iya makkekkue ya, mabanggani, cenne mewaki ada, ayo berarti menurung. Macilaka. Ya, macilaka nasaba mage nakurangi decenna. Makana momen tahun baru ye, muhasabah diri, reke-rekeng aleta, makkeda iyaro labe'e maragaki. Iya labe'e lokka moki sempamana masiji'e engka pa kegiatan. Yakko dega kegiatan kumi boleh massempajang. Ai berarti perlu itingkat-tingkatkan cedde, setiap sempajang perlu hadirki ku masiji'e. Oh iya labe'e sempajang perlu bawa nafegau. Oh iya makko tambah-tambah ni fegau ni sunnah rawatib e. Oh iya labe'e sunnah rawatib bana fegau, iya makko tambah-tambah ni tahajud, duha dan lain sebagainya. Oh iya labe'e de nengka na mangaji ku pura massempajang, oh tambah-tambah ni ye, sita pura massempajang baca sita silampa seumpamanya. Jadi ero momen muhasabah diri, nasaba magai isadari aleta makkeda loki lo ri Puang Allah Ta'ala, loki rewe ri Puang Allah Ta'ala. De gaga itiwi rewe kecuali amala, maka fassade amalata. Momen makkeda pergantian waktu ye papparengngerang makkeda baja sangadi pasti musti onrommu ye. Loku ti rewe ri Puang Allah Ta'ala makkeda ingerangngi le, maraga persiapanmu he, maraga amala'mu he. Iyaro se muhasabah diri. Ya tingkatkangngi iyaro. Iya kule labe'e seumpamana mabiasa mufa ifaddiri tauwe. Ku weddingngi iya taungnge kurang-kurangi bahkan ku wedding fappajeni. Iya labe'e na biasa mufa lokka maggosip seumpamana. Ku weddingngi taungnge ruba-ruba ni ero gosip ero. Bale i gosip e mancaji fangaja. Iyaro temutta loe maccarita, sullewi carita maja mancaji carita deceng. Iya biasangenna temutta ifake mabbaconcang carita jaha i tauwe, sulle mancaji fappangaja ku padatta rupa tau. Jadi iyaro yaseng ifadecengi aleta. Fapparengngerangngi ero, jadi muhasabah diri. Ayo fale labe'e seumpamana mabiasa mufi ikocci-kocci anunna tauwe. Ku weddingngi iya taungnge rubani ero fajaini. Ya ku weddingngi idi mabbere. Iya selama iya seumpamana idi mi mala anunna tauwe, iya makkekkue rubani, idi tosi mabbere. Iyaro yaseng peningkatan. Amakkutoparo faimeng, lewat iyehe kegiatan menyambut tahun baru Islam, salah seddi hikmana fekkogi carane ifompo samangatta untuk rubah aleta. Nasaba itu sebenarnya isengnge hijrah. Isengnge hijrah, lette fole ku seddi onrong, lo ri onrong laingnge. Iyare'ga isalai seddi keadaan, lokka ku ada keadaan laingnge. Isalai ku keadaan mabiasae, lo ri keadaan luar biasae. Isalai ri keadaan majae, lo ri keadaan magelloe. Iya yaseng hijrah. Makana tu biasaki mita ku televisi atau ku HP, kelompok-kelompok hijrah, artis-artis iya biasae tabbuka ure'na majjilbabni. Iya biasa de nengka nassempajang, mebbuni kajian-kajian massempajang. Iya biasa de nengka nagguru agama, mebbuni kelompok pengajian-pengajian tentang agama. Naseng lainna kelompok hijrah. Itu yasengnge hijrah, meninggalkan yang buruk menuju kepada yang baik. Atau meninggalkan yang baik menuju kepada yang lebih baik. Iyaro biasa ifigau magelloni, tapi weddingngi tambai-tambai gellona. Iyaro seng hijrah. Jadi fompoi semangatta untuk simata padecengi aleta. Rubai kebiasaatta ri majae mancaji kebiasaan ri madecengnge. Jadi lewat iye mapparengngerakki yasengnge hijrah, iyaro itinggalkangngi iya engkewe wedding solangiki lao ri anu engka wedding padecengiki. Iya biasangenna pergaulatta sibawa maki tau halangiki pegau deceng, maka rubai pergaulatta sibawaki tau engke wedding tiwiki madeceng. Yakkuro biasana pergaulatta sibawaki payokere'e, ya, simata lokka maddeppungeng silo payokere'e, rubai pergaulatta sibawaki majelis taklimnge iya engka simata lokka mangaji. Tinggalkan iyaro pergaulan engka wedding halangiki mappedeceng, lokkaki ku pergaulan iya engka tiwiki mappedeceng. Iyaro seng hijrah. Iyaro seng hijrah. Iyaro biasa silaotta makuttu lokka mabbere jama, selain iyaro sibawa siki to engka matinulu lokka mabbere jama. Sappaki anggota iya engka wedding tiwiki fade madeceng, iyaro seng hijrah. Ya, iyaro seng hijrah. Jadi isalai seddi keadaan lao ri keadaan laingnge iya engkewe lebbi makessing. Nah, jadi yakko loki mitai makkada aga deceng ilolongeng ri tujunna kegiatan memperingati tahun baru Hijriah, ita iyaro aleta makkada aga perkembangatta ri tujunna ro decengnge. Apalagi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narampe makkada, "La yughayyirullahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Iyatu Puang Allah Ta'ala de narubai keadaanna seddi kalompo, de narubai keadaanna seddi tau, kecuali iya tofaro matu berusaha ruba alena. Jadi ro Puang Allah Ta'ala, tannia alena rubaki langsung, idi muto mello ro Puang Allah Ta'ala supaya narubaki Puang Allah Ta'ala, bettuanna idi berusaha nappaki nare Puang Allah Ta'ala. Idi berusaha. Jelas ro aya'na makkada de narubai Puang Allah Ta'ala. Seumpamana, fabboto. De narubai Puang Allah Ta'ala keadaanna ro fabbotoe, kecuali iya to ro fabboto berusaha ruba alena. Fekku carana, natinggalkan kelompok abbotorenna. Nabelai onrong abbotorengnge, berarti engka usahana untuk belaiwi. Jadi, iyarenna matu ri Puang Allah Ta'ala fakkulleng untuk tinggalkan iro nasaba fangelorenna lo salaiwi. Ero maksudna. Jadi, idi perruba aleta. Iyaro biasatta makuttu-kuttu lo masiji'e, sappaki silau matinulue, gangkanna matu berubahki matinulu. Idi pa berubah. Jadi ki makkada, naruba maka tu Puang Allah Ta'ala. De nawedding makkuro nasaba Puang Allah Ta'ala makkada, de naruba Puang Allah Ta'ala keadaanna seddi kalompo, kecuali iya tofaro berusaha ruba alena. Puang Allah Ta'ala matu tinggal kisana, tinggal naccueriwi iyaro aga yelori. Natarimai aga fangiloretta. Nah, jadi makkuro, iya terkait masalah hijrah. Jadi musti idi, istilahna fompo ko atitta melo madeceng. Ini rasa betul-betul hijrah. Engka ko atitta melo padecengi aleta. Makkutoparo memang, terkait ihe masalah memperingati tahun baru, kesempatan untuk padecengi teppe'ta, tingkatkangi teppe'ta, nennia tau'ta ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkangenna momen memperingati ini, di sini dihadirkan kajian-kajian termasuk wenniwe, pada makkutodang-todangekki, maccarita-caritaki tentang agama. Lewat kuniro matu kajian-kajiangnge, pengajian-pengajiangnge, kuniro tambah-tambah teppe'ta nasaba marengkalinga siki. Nasaba itu teppe'e, naseng Nabitta itu teppe'e tattamba takkurang. Engka na engka full, engka na engka lo cappu. Bahkan wedding jaji cappu. Bangsana seumpamana idi, yakko hadere'ki marengkalinga ceramah, atau kuki seumpamana bolae marengkalinga ceramah, putaraki ceramah ku TV, yare ku HP. Biasana ku marengkalingaki ceramah, tappa semangaki lo pigau deceng. Semangaki lo pigau deceng. Nasaba magai, wettutta marengkalinga, iyaro teppe'ta tattambai. Ero teppe'ta tattambai. Semanga'ki. Tapi yakko mallawangessi marengkalinga, ya, mallawangessi marengkalinga tentang fangaja, biasa kura-kura siro teppe'e. Terpengaruhni ku linoe, mega manontong sinetron, mega manontongi dangdut, mega hadere'mi maggosip, akhirna matu iyaro teppe'na takkurassi. Makuttu-kuttu si pegau deceng. Makana perlu simata iye teppe'ta iye itambai, maka atinuluki marengkalinga. Atinuluki mabbaca. Supaya ero tattamba matu ro teppe'ta. Makanya momen kegiatan mappakkuhe untuk tambai teppe'ta. Pakkase teppe'ta. Nah, jadi kesempatan, simata iyaro teppe'ta naweddingngi betul-betul mattugengkengngi teppe'ta, betul-betul yakikki makkeda lo tongekki rewe ri Fuang Allah Ta'ala, yakikki makkeda betul-betul de'gaga tiwi rewe kecuali amala, lewa marengkalinga. Lewa marengkalinga. Amakkutoparo paimeng. Pada saat iye teppe'e mattugengkengngi, iyarega pada saat matedde teppe'ta, ebara pada saat iyaro casna teppe'ta mega full, maka semangaki mangaji. Semangaki mangaji, ibacai tassigeso seumpamana sesso, ya. Imassempajang sunnaki, ifegau'ni sebelum parellue, ifegau toni monrinna parellue. Pada saat massempajaki ifadecengi bacana Fatihata, ya. Itaro malampe pamupputa, ifagellori bacana rukukta, ifagellori bacana sujudta. Itu pada saat magello teppe'ta. Tapi coba sigei, yakku makura-kura teppe'ta, biasana ku massempajang yang penting furani. Yang penting jajini. Bahkan terkadang de'na sempajang pada saat ero teppe'e kurang. Iyana senna Nabitta itu teppe'e tattamba takkurang. Engka na engka tattamba, engka na engka takkurang. Yakku magana tattamba teppe'e pada saat marengkalingaki tentang agama. Marengkalingaki tentang akhirat. Marengkalingaki tentang Fuang Allah Ta'ala. Iya tosi ku magana natakkurang teppe'e pada saat iyaro pikiratta sibuk lino. Sibuk lino-lino, gangkanna nallufe akhira, akhirna teppe'na madodosi. Nah, nasaba iya fa tu tauwe na mangaji, iya fa tauwe na madeceng sempajanna, yakku marengngerangi makkeda lo rewe ri Fuang Allah Ta'ala. Iya fa namakessing ibadana, pada saat marengngerangi makkeda loki mate tiwi amala. Oh, nappi tu mattongeng-tongessi. Tapi yakku takkalupasi kuro, de'sa nafikkiriki. Nah, makanya ero lewat momen iye memperingati harapatta, mamuare'i yale sebagai momen padecengi teppe'ta untuk tambah decetta, kurangi jata, bakka wedding jaji sebagai momen mello addampekki na weddikki mafaccing pole ko yasengnge atassalang. Makkutoparo paimeng. Lewat iyehe kegiatan memperingati tahun baru, salah seddi to hikmana wedding tattamba sukkuru'ta. Bangsana ro makkeda marengngerakki makkeda, "Alhamdulillah, tuo mufa." Ya, "Alhamdulillah, urafi manneng iyehe taungnge si." Tattamba sukkuru'e. "Alhamdulillah, naleng mufa kesempatan Fuang Allah Ta'ala nikmati yasengnge umuru. Alhamdulillah, naleng mufa Fuang Allah Ta'ala kesempatan sibawa keluargaku. Alhamdulillah, naleng mufa kesempatan Fuang Allah Ta'ala untuk pake otoku. Alhamdulillah, naleng mufa kesempatan Fuang Allah Ta'ala untuk manre iye, manre iye, dan lain sebagainya." Jadi momen iyaro untuk tambah sukkuru'ta dengan marengngerang makkeda, iya manenna iya engka makkekkuewe fole kumanami Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi iyaro marengngerakki ri Fuang Allah Ta'ala, iyanaro tiwiki simata sukkuru ri Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tanra sukkuru'ta ri Fuang Allah Ta'ala nasaba narekki umuru irafi wettuewe, maka ifakkegunai umuru'ta ri anu nafoji Fuang Allah Ta'ala. Sukkuruki lao ri Fuang Allah Ta'ala engkatta mupa narekki kesempatan nikmati yasengnge waramparang, maka fakiro waramparang ri nafoji Fuang Allah Ta'ala. Makkutoparo fappenyameng laingnge. Jadi momen untuk tambai sukkuru'ta ri Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannaro, jagaiwi kesehatatta, jagaiwi amala'ta, jagaiwi keluargata, ya. Jagaiwi iyaro fappenyameng engkena fassedia Fuang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi weddingngi simata inikmati ri anu madecengnge. Makkutoparo paimeng. Semestinna iye momen tahun baru Islam, natiwiki untuk sadariwi akurangetta idi rupa tauwe. Seumpamana, iye makkekkue, iye ngerangnge makkeda, iyaro tonriolo makkuka he, makkuka he, kurang mufa akkuakkue, kurang akkuakkue, berarti sadari leta makkeda engka akurangetta. Jadi ero yengngerangngi akurangetta. Ibanding seumpamana iyaro to engkewe pegau deceng lebih mega daripada idi. Berarti koro mestinna isadari leta tentang akurangetta idi, makkeda kurang mufa iya he, kurang mufa iya. Di dewa kesempatan ihe momen memperingati ye, kuniro mestinna ifompo semangatta untuk simata pamegai decetta. Na engngerangngi ro pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo paimeng salah seddi hikmana, engkangenna kegiatan makkue itu untuk padecengi assiwellong-pollotta pada rupa tau. Jadi, addeppu-deppungengnge itu hikmana sengnge addeppu-deppungeng untuk padecengi hubungatta pada rupa tau. Nasaba itu idi rupa tauwe, onrotta pegau atassalang, engka dua, ri Puatta sibawa ri padatta rupa tau, iyarega ri padatta anu ripancaji. Maka lewat kegiatan mappakkue engkangetta maddeppu-deppungeng kesempatan silaturahmi, padecengi siwellong-pollotta, siaddampeng-dampengeng, sifarengngerangngi tujuanna decengnge, sireeraki pegau deceng, nennia sifarengngerangiki untuk pada bela biasangnge anu maja. Nah, iyaro untuk mempererat ukhuwah Islamiyah, padecengi assiwellong-pollotta. Narimakkuannaro dengan engkangetta padecengi assiwellong-pollotta, maka belani sengnge assisala-salang, belani sengnge appangewangeng, ya. Bela sengnge appangewangeng. Jadi semestinna iyaro tau engkewe betul-betul manfaatkangngi kegiatan tahun baru ye, semestinna iyaro de gaga sasa ri padanna rupa tau. Ya, mabela pikkiri-pikkiri maja ri padanna rupa tau. Nah, inaro perlu itumbuhkan ri loridi engkede sebagai to mateppe. Makkeda fekkogi carana nifadecengi assiwellong-pollotta padatta rupa tau. Makkutoparo paimeng, lewat momen awal tahun baru. Fa iyaro idi biasana kan, terkadang loki mappammula sewwa-sewwa, ya. Terkadang loki mappammula sewwa-sewwa, sappaki wettu magello, wettu mappammula. Maka fancajiwi iyehe momen awal tahun baru sebagai fammulang rubai aleta mancaji fede makessing. Jadi fancaji iyehe awal tahun baru e sebagai momen untuk rubai aleta mancaji lebbi makessing daripada labe'e. Ya, seumpamana ero makkeda, iya biasae de' nilakukangngi seumpamana sempajang toba'e. Maka weddingngi seumpamana ero ifancaji momen iya makkeda mappammula iya taungnge, loka rutingkangngi sempajang sunna toba'e wenni-wenni. Nah, dengan ero dasar makkeda awal tahun baru. Jadi momen untuk memulai sesuatu. Nah, kan biasa idi ko loki mappammula sewwa-sewwa sappaki wettu. Maka magello iyero mappammulaki awal tahun Hijriyah ifammulai deceng barue. Iya engkae selama iya de' nifigau. Ya. Jadi momen untuk mappammula arubai aleta, arubai atuo-tuongetta mancaji lebbi madeceng. Masalah malebbi engkae rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi wedding ero makkeda mappammula iyehe wettuewe, mappammula iye essoewe, iye wenniwe, yebburni jadwal aleta abiasangeng makkeda setiap pura massempajang loka mangaji sikuhe barisi, sikuhe aya, sikuhe lampa. Ya. Jadi seumpamana yakku engka metu wettu tiba-tiba sibukki, yarega engka acara laitta de' sempat baca, maka sapparing wettu untuk suluri ero sebagai komitmen attongeng-tongengeng makkeda loki baca akorangnge tassilampa seumpamana yarega sihalamang tungke-tungke pura massempajang. Berarti ilalenna sesso siwenni dua lampa sitengnga. Jadi, assumpamana yakku engka sesso de nibaca nasaba sibuki, maka fappabbajanna faggenne'i lima lampa nasaba untuk suluri labe'e. Iyaro tanrang attongeng-tongengeng. Pada sumpamana maka mattongeng-tongengki loki mattabung sumpamana. Mattabung tassesso 1000 rupiah. Engka sesso labe, de to mattabung, maka fappabbajanna faggenne 2000 untuk suluri iyaro labe'e. Iyaro sa attongeng-tongengeng lo mattabung. Makkumotu attongeng-tongeng untuk pegau yasengnge deceng. Jadi, weddingngi iyehe momen awal tahungnge ifancaji sebagai fammula wettu untuk rubai aleta mancaji lebbi madeceng. Makana tu, engka aya'na Fuang Allah Ta'ala makkada, "Alladzina yujahidu fina lanahdiyannahum ila sabilina." Tau engkewe mattongeng-tongeng melo runtu'i fammaseku, maka ujellokengngi laleng untuk runtu fammaseku. Bettuanna ada, Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala nitai attongeng-tongetta lo runtu iyaro decengnge. Jadi, yakko memang nattokeng atitta makkeda mattongeng-tongekki lo baca akorangnge, tasseddi halaman tungke-tungke fura massempajang, maka nabukkarekki Fuang Allah Ta'ala laleng namalemma ifigau. Yakko engka metto attongeng-tongengeng. Maka muncul itu warekkadanna to fanrita makkeda, "Man jadda wajada." Nigi-nigi mattongeng-tongeng, nololongengngi. Tapi kuro attongeng-tongetta jolo. Kesungguhatta makkeda melo ruba aleta. Nah, jadi mamuare ihe momen iyehe awal tahungnge, engkaki natiwi Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata padecengi aleta. Mungkin kalau makkutana. Iya. Iya. Oh, iya. Iya, lanjut ke belakang sini. Sekarang ini ada istilah asal tahun, asal tahun. Ya, biasa, dia waktu kau, kata masyarakat asal tahun. Aga saba'na jadi? Asal tahun. Asal tahun. Biasa diistilahkan asal tahun, asal tahun. Tidak ada yang mau melaksanakan kegiatan. Ya. Rasanya bahaya. Ku ilalenna agamae, degaga istilah esse taung. Niga pahangngi ko he yaseng esse taung, magi ni yaseng esse taung. Engka pahang yaseng esse taung? Engka pegau iro? Tidak meningkat. Mereka peristiwa-peristiwa berlaku. Dia pesan koordinasi, jadi mappamula, Berarti iyaro istilah esse taung iya mato mebbui, iya mato mebbui, nainappa iya mato aga senna he, iya mato tetapkangngi jana. Makkue, engka tu aya'na Fuang Allah Ta'ala, naccangngi bergantung ku anak panae. Makkutoforo ku oni-oni olokolo'e. Fa termasuk mappaddoe ro. Contoh seumpamana, loki massu fole bolae. Tiba-tiba mengkalingaki oni, bangsa oni pakke ga, atau oni sera, tappa makkedaki, "Wah, aja massu." Macilaka ko tu massuko, moni serae. Berarti nanggai iyaro oni serae mappeja. Musyrik. Makkutoni e, iyakku tanggai makkeda iyaro 1 Muharram, majai tau pegau kuro, yakku pegau'i tau sewa-sewa massala-salangnge yakku 1 Muharram nafegau'i, berarti tanggai makkeda iyaro 1 Muharram engka pengaruhna kuro gau'mu. Musyrik. Termasuk itu sebenarna, iyaro makkada, de nawedding messu yakku esso jajianna. Esso addarangenna, Pak, biasa kecelakaan naseng. Itu perkara makkuhe, furami engka kejadian kebetulangi. Bangsana pabbotting. Kebetulan iyaro bottingnge tanggala 1 Muharram na botting, massala-salaing keluargana. Yang menjadi pertanyaan, apakah iya manenna bottingnge 1 Muharram massala-sala maneng? Apakah iyaro de'na botting 1 Muharram de nassala-salang? Jadi kuro monro mappikkiriki. Yakku loki mangga'i makkeda iyaro 1 Muharram iyarega naistilahkan esse taung. Yakku nangga'i makkeda ku mappegauki ku esse taungnge massala-salangi, maka coba mappikkiri makkeda, apakah iya manenna to mappegau'e 1 Muharram massala-salang maneng? Apakah to de'e nappegau 1 Muharram de nassala-salang? Kekuro perluki mappikkiri. Ya, kuro perlu mappikkiri. Termasuk ni seumpamana. Iyakku, engka tu istilah, nageppa balawo. Nageppa balawo. Yakko nageppako balawo, iya manenna seppake mupake abbiang manengngi. Nasaba yakko de mabbiangngi de molirengngi nakennako abala. Nasaba male dasar balawo. Ero. Maka muncul fakkutana, makkeda, apakah iya manenna iyaro to nakenna balawo macilaka maneng, nakenna maneng abala? Iyaro de nakenna balawo, de nakenna bala. Makkuro sebenarna. Jadi, ilalenna agamae de nawedding, bahkan musyriki, musyriki mappaddoki asenna, yakku yangga iyaro esse taungnge mappengaruh ku gauta. Mappengaruh. Nah, jadi istilahna makkue, de gaga esso maja. Cuma engkami esso malebbi, lebbi malebbi daripada laingnge. De gaga esso maja. De tu gaga esso maja. Engkami esso lebbi malebbi daripada laingnge. Bangsana esso Juma, esso kaminang malebbi di antara essoe. Bukan berarti esso laingnge majai. De na maja esso laingnge, tapi kaminang malebbi e esso Juma. Contoh. Jadi gaga istilah makkeda esse taung maja esse taungnge. Dodiki mappegau kuro. Jadi makkumiro ko esse taungnge. Nah, jadi ku ilalenna agama de gaga istilah esse taung. Ya. Iya. Ya. Iyaro 10 Muharram, iyaro Nabitta nanjurkangngi idi burane balance beneta, balance keluargata. Ya. Iyaro Nabitta nanjurkangngi burane nabalance keluargana, pasennangi keluargana, pasennangi benena, pasennangi anakna, iyaro 10 Muharram. Ya, iyaro 10 Muharram. Jadi, yanjurkangngi aga kira-kira pasennangi beneta. Apa ki ellingengngi waju, wellingeng daster, ellingeng ulaweng. Anakta makkuto agi ellingeng masennang. Isunnakangngi pasennangi keluargata ero essoe. Adapun iyaro masalah melli pecca bela, melli sero, melli fanteng, melli katuang, melli Pajero, melli fattafi, dan lain sebagainya, iyaro istilahna senna-sennuangeng. Senna-sennuangeng. Nasaba iyaro essoe yanjurkangngi tau pegau deceng. De namagaga selama niatta makessingngi. Tegi monro. Iyaro yasengnge senna-sennuangeng bangsana fassero. Melliki fassero nasaba fassero, iyaro fassero e tujuanna untuk sero i uwaie. Mamuare'i nasaba iyaro passero yellie nassabari Puang Allah Ta'ala naengka simata tassero dalle'e. Tapi yakko makkedaki iyaro passero-sero dalle'e, mappaddoki. Ya, makana makkeda anre gurutta Fari Wajdi. Perbedaanna antara appadduangnge sibawa senna-sennuangnge cedde bawang. Tegi monro? Ku atitta. Iyanaro makkeda, melliki fassero. Yakko muanggai makkeda, muellimmu fassero na tassero dalle'mu, berarti mappaddoko. Nasaba muanggai iyaro ellingemmu fassero, tassero dalle'mu. Tapi yakko melliko fassero dengan tujuan mamuare Puang Allah Ta'ala, Napatasseroi dalle fole. Ya kan? Berarti iyaro yaseng senno-sennuang, maddennuakki ri Fuang Allah Ta'ala lewat asennonna iye istilahna seroe. Nasaba kan iyaro atitta idi, itu atitta sebenarnya idi, mello ri Fuang Allah Ta'ala, biasa, nasaba mita sewa-sewa pakkuro, maka mello ri Fuang Allah Ta'ala mamari makkuto. Termasuk iyaro engka tu fattafi sebbo-sebbo, fajero istilahnya. Fajero. Jadi iyaro fattafi sebbo-sebbo e. Jadi istilahna iyaro senno-sennuanna ero, makkeda mamuare iyaro, aga senna he, iyaro waramparangnge, istilahna tassaringngi, iyami bang magello engka, iyaro majae dega fole, tabbe manengngi majae. Iyaro harangnge aja nanonro. Iyana magello bang engka mai. Jadi tergantung gini atau melliwi. Tapi makkekue tauwe mega melli, melli de nafahangi, melli bawammi. Bahkan nangga'ni makkada, de namakessing dallena ko de nabbalanca. Ae, berarti iyana bahaya makkue. Nasaba tennya ro abbalancangnge fapole dalle. Fuang Allah Ta'ala fapole dalle e. Tapi engka tau lewat abbalancangenna iyaro makessing atinna melo ko Fuang Allah Ta'ala. Makkomiro. Jadi bukan berarti salah, tapi perlu tu ifadecengi atitta. Nasaba weddingngi berpotensi makkasola ko akidata. Iya. Makkomiro. Masalah balanca 10 Muharram. Iya, kamu, Pak. Ya. Makkedai kaidahna usul fikih. Iya manenna sewwa-sewwae tannewe fakkasiwiang langsung ri Fuang Allah Ta'ala, pada dasarna wedding maneng. Halala maneng, kecuali yakko engka dallelena makkeda dodding. Jadi tiokere sebenarna halala selama de gaga dosa ilalenna. Iyami yakko mayyokere kiri engka dosa ilalenna, berarti haram itu. Aga dosana ku ilalenna yokere? Pertama, wedding jaji engka nakoro giba, engka nacerita maja. Kedua, wedding jaji engka nakoro makkunrai de najama tugasna ku bolae, de najama tanggung jawabna sebagai bene. Yang ketiga, wedding jaji engkana matu kuro sempurunni, siweddiri atini, mallagaini. Ya. Jadi mega, wedding tona jaji matu kuro, gara-gara yoker, dena nassempajang subuh mamaddonya rapi tette duanni. Dena nassempajang issa nasaba sebelum issa engka melo kattudang, tette sina pelleu langsung matinro. Dena nassempajang issa na matinro. Berarti gara-gara yoker ero, berarti madosai yokere'na. Harang yokere'na. Dena magaga, yokere'e pada dasarna dega masalah, tapi wedding jaji mancaji boto, iyakko mappaddeppungekki untuk hadiah. Iyarega makkamajaki untuk hadiah. Pa mega makkuro, mappaddeppungeng 10.001 tau, melli hadiah, nappa tudang mayoker. Pada iya matu? Mabboto kita senna. Iyami yakko engka sponsor, desi nabboto asenna. Iya bangsana mappabbotting mappayoker. Ka ero funna gau'e melli hadiah. Tennia boto ero. Dena haram makkuro. Iyami naharam iyaro to mayokere'e, yakko gara-gara yoker dena sempajang. Gara-gara yoker dena layani lakkainna. Gara-gara yoker dena najagaiwi atinna silessurenna. Nah, ini berarti madosani makkuro. Makkuro. Jadi, bukan berarti yokerna maja, tapi to mayoker e. Nasaba iro yoker e accule-culeng, accule-culeng miro. Jadi tennia acculenna maja, to maccule maja. Yakko nati maja, acculenna. Pada mi golo e. Pada mi golo e. Itu aggolokkengnge dena haram aggolo, tapi yakko gara-gara golo nu muallagai. Gara-gara golo di massempajang. Gara-gara golo nu mabboto, maka majaya aggolokengnge. Makkuro. Iya. Sebenarna tennya makkeda perbuatan setang makkuero. Cuma iyaro yokere'e weddingngi nafalesse marengngerang ko Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro yokere'e weddingngi nala laleng setangnge gangguki marengngerang. Tapi yakko mayyokerki setiap mappano kartu, astagfirullah. Ya. Mattutu, alhamdulillah. Berarti kan marengngerang muki ri Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi yakko maccaritaki masalah yoker, yakko memang de mulle jamingngi alemu salama pole ku dosae pada saat mayyoker, maka lebih baik aja na mayyoker. Baro. Tapi yakku mulle memmewai, mulle memmewai iyaro nafsummu pada saat mayyoker, pada saat tama tu sempajang musalai ayoker mulokka massempajang mabbere jama. Ya, pada saat mayyoker ko tiba-tiba mangolli lakkaimu tappa sala ayoker mulesu bolae. Adiga masalah ayoker no. Jadi istilahnya kalau lesu ku idi. Pada dasarnya hukumnya itu boleh. Tapi lesu ku kondisita idi to pegauengngi, makkeda aga wassele'mu ku mupegau iyaro. Decegga, iyarega naja. Makkumiro hukumna. Iya. Apa? Oke, karena waktu masuk waktu Isya, insya Allah nanti mudahan lain kali ada waktu lagi. Kita doa bersama. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.